Dentaghat along kido Assam Gramin Vikas Bank along lingka wewer ajo hadak arat atum kisung kecicakna. Nijang Hamran Karbi Film Society atum ahin pen non kewangji hawar karbi risonim so rong aje along kacirap kacitu dunji aphan kacuningri. Dima halam dauga asong atum ahin pen ghonta thongke ratro kangkir ki phapon. Pini arsik jit lapen soda ga berta arjuik tha. Dima halam dauga mate chihek pen DSD asong atum ahin pen non ke wangji pre ni phaner ke bhomta ani pen ghonta thomke ratro an kangkir ka chuphapon pusi press alu along nang pali. Labangso kangkir ka chuphapon nang ko ke memorandum of settlement mate thihek pen MOS ka chitok pona phutha sarkar atum prabjin pen che anangji lapen dimasa akhai atum ke hangbom dimaraji akinmang na papleng pinangji pusi birta pache tapon Karbi Anglong phuloni pen aro ningti katha report Bisanat Karbi Live. Dentaghat along ke do Assam Gramin Vikas Bank along lingka wewer pen jok ra atum kisung ka chichakna. Lakha Kripli Korkanthi constituency samilang so police station ke parlo Dentaghat along ke do Assam Gramin Vikas Bank ani wangta lingka wewera jo tangka ke thap ka ulai atum kisung ka chichakna. Lasira atum Dentaghat branch manager Tupon Chandra Busumatari aphan komantu si lingi biwer puma puta ra atum karjupon pedo. Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report Bisanat Karbi Live. Nijang Hamran Karbi Film Society KFS aro amai ahin pen kewangji Hamran hawar ingdeng kore sirke hawar Karbi risonim sorong aje amai along kacerap kacetu dunji aphan mai phu ahin pen pangdak pon. Nijang Hamran rong sopia hawar along ta asengkan wang ason hawar Karbi risonim sorong aje kimi ponji aphan sikdang pon bomlo. Lasi Hamran Karbi Film Society KFS aro amai ahin penta kacerap kacetu dunji aphan mai phu suras terang lapen kongchun bang khorsing kru atu ahin pen pangdak pon lapen kiwang jing ko resir ke hawar Karbi risonim sorong aje amai along badu akorte injir atum le Karbi lamarjan kapaklang ponji kachisi ka bang pu abang pi atum do ansita me ne letum Karbi Film Society KFS aro amai aphan klarda ka birta nang pachini da prangnang ji puta mai phu ahin pen soda ka birta nang pale Adam Atangsi Bisna Karbi Live bitung aphan kadom phajiro lasi niltum la Karbi ingdeng kora sirkep Karbi risunim surong aje longke nitum Karbi Film Society hoi sapen mangke fully kopare dumpo lalo lapen labang solong doan jirpo jirpi lapen rong rupen kiwang ajirpo jir petum phanan same labangso rongaje risunim sorongaje long alon alir nang pidunia phan nirtumahin Karbi Film Society hin bandame junung ripajir polo lalo la penal tum Karbi lamarjan anikanwang ason kapaklang pondo la sipining la so paklang ponjia putha kalong nali tum Hamran aro Karbi Film Society hin ben kopini ipujia sondo manau tu lage lalo anikan wang bangke la su Karbi youth mane risunim surong aje longke mane fully la Karbi lamarjan kasonse bang ta dupik lapen kapiklang konta ni tu manikan bang tame do pondo la si pining bangke isi bang lalo la corona avur la so protocol teng pen mani nai po yoni pen film kimi mas same kasonse ponave la pen komane atum nyok sila solong mane kapiklangi dokop pulutangte la bangke puthot ni tum mane Hamran hawar mane Hamran regional Karbi Film Society phan nangching ki nangche than do sontai meseni busi mane ni tum hin pen juniri pon la pen kapre kawar sai pustame jetu centrally pen same la so authorized made da kopi ma film kam ge claimi punon ba kopi ne claimia sonans da committee phan karjupon dunai pula so bang si centrally pen tame cherai la si non la so
Hamren pen bronson terang Biswanath Karbi Life.